Ia, o te whatalofa atu Samoa ia i lau whawhonga mai i le ne tula fiafi o le asfareile o le aso sfulmalima le nei i o le nei fwoi masina i lo aso sfulmaliva i o leo te whatalofa atu ai ia i se o tunu Samoa le ne tula fiafi ia i mua na whatalofa atu ai i au na le atua ia i ngata fwoi leo la tu whatua no foalo i tonu nei New Zealand i o Samoa e la mata foi leo so sa tonu la volo fa pe ona au atu ai le nei pokalami ia i lunga o le ala le o le Elohim Broadcasting Network o te whatalo whatuai ia o tu sunga ia tu sai foi ia malo o tonga luenga fita malo o tonga luenga whaingata i aso te tasi uma ia o le whata tu lea o su tatu atunu o Samoa i lungo le atua ia awa foi ia fe au mga luenga o aso taitasi o vai aso taitasi foi ia le ngata foi lea ia o le whianga iai mo le upu o le atua ia i lungo le pula i aso sa pati taitasi ia o le o te whata alofa tu e foi ia i tamama tina matua ia o au sino o su tatu atunu ia malo le soifua lau le leia malo lava le soifua ia o ia lava le atua o lo whapeona mau e o tou ia le tele o aso e whaupopo ina i lo o tou soifua amu ia o tou ia o loa lo o tou soifua ia o tele tausanga o tou i loa ia ma tou waulia ia ona o lo o tou alo lofa ia malo o tou ngalu lue ma au na le tua ia leo te whata alofa whapitoa tu ai i ta mama tina matua ia o Samoa ia lo whapeona mau Samoa si tatu tunu ia le ngata whailea o nei New Zealand ia le ngata whailea o sosia tunu o lo whapea o na ma au ai i ta mama tina matua o te whata alofa tu ai i le nea fiafi ma lo so i fua ma lo lava le langi ma ia ma lo fuori tapu ai i maota malao ia o whianga iai ia along whanau i whi au mga nuenga ia o lea o te whatalo whatu ai le nei fo ias whaile ia o le nei fo utatu toi whewa i lumo nu ia ae le o tua nu o le evi i ai le tua ia whaftai i le tua ona o lo na lofa mo lo na anga lei ki le taitainga ia malana puipuinga ia le fo utatu toi whewa wa iai ia ma lor se fua o le leo o le whaortanga po kalame nei Australia fatalo fatu i tamama tina matua ia i tono ainga te tasi lo whaienga luenga o le tautua i ainga ia pe whaienga luenga o le tausi o ainga o i kalesia e langa te whaileo o le tausi o le whanau ia le te fatalo fatu i tamama tina matua i tono ainga ia ma lo lawa le ngalue ma lo lawa le au na le tua i e kalesia ia lo whapea ona tō matauina i lo o tau walawina ia leo te whatalo fatua i ta mama tina matua ia tō mamaya i le upu ma le pokalami o le atua le neafiafi ia whainga e tinga ina ia i whiau mga luenga ia se watunu Samoa i iuta le maumanga ia mapu maya i whale nei ia lo whapea ona e mapu i le pokalami mana ia o le tali leo o manaonga o le tali leo lo le lava ia o le upo le atua o le leo le whaolutanga le netula fiafi ia o te whatalo fatu ia i urunga hari ila hiti tama mtene talo vou ia fatu mafuta ia o te whatalo fatu ia te otou le swafa o Yesu ke wiso lo tatu alimu tatu whaola ia o mai leo langa whai ainga ia le tatu runga ia lo whapiano tau amata ia aivi ia le atua ia te whatalo fatua ia te outou umalawa o lo whapeona mai moa me le nepo kalame o le leo o le whao le tanga i le netula fiafi whatalo fatu foi ia i le autalovou ia o le autalovou ia pe o le favour o le autalovou youth ia se tama po se tene talovou o lo whapea ona wha alulona taime mai moa mai ai ia masilsila mai le nepo kalame o le leo le whao tanga ia i lunga o le Elohim Broadcasting Network o le EPN ia i nei o tara o le te whatalo whatuai i youth uma e le tatonunga o swarile uma tele o youth e whailato youth ia a whai o iei se youth o lo whapele o ialu se youth ia o lo whapea ona tauna whao ngalo taimi nei e te mai moa mai ai i lunga o le pokalame nei a whai mo misina i alu le youth e tauna e mai moa mai whao ngalo taimi nei e te whanongolongo i le upo le atua
Pea whai wale ai sau nifi e te alo to youth. Tama mteni talavou ia a whai o ngake kuka ia whai whanongolongo mai ia me whaongau tara. Au whaongau tara ni te matamata i me YouTube ia manisi meo laulangi. Ia e whaongau tara pola wifi. Ia e te mai moa mai ai mai sila sila mai i le pokalami o le leo le whautanga. Ia o ngā mo oi. Ia o ngā mo ia. E nea fiafi ia. I le suafo Yesu Kiriso ia o te whapea no whatalo whai. I le anganga pa ia o le tua o lo whapea o na iai i le mauta nei pol whanei o lo whapea na sila fia mea uma o lo sila fia le nai tu vai i o lo whapea whai o na sila fia i le nei whai tu o vai o lea o te wala awin le anganga pa ia o le tua ia o lo whapea o na iai o ia i le whale nei o lea o te whaftai le tua i lo na nganga pa ia i le mawhai o na mawai mo i tatou uma lea ua uma galuega ma feʻau lenei aso i le tele o aiga o fanau foʻi ua manava me galuega ia lea ua tatou toe feloaʻi i luga o lenei ala leu ia ua ale pokalami o le leo o le falotaga o a mai oe o a mai outou e tatonuga ia o loo tusapau i tatou uma i le alofa o le atua i lana tausiga ma lana faamalōloga ia ma lana faamaliaga ia te oe mao ia e tatonuga ia o le atua lava e tasi o lo faapea ona tausia uma lava tatou e tatonuga ia afai o lo e faamaʻimaʻi o lo faapea ona ia se mea o loo tigai lou loto o le afiafi nei ia faalogologo mai le upu o le atua o le afiafi ia le afiafi nei ia faisina utala faatalofa le atunuu i le afiafi nei pafetai Yes. Ia ia le tua i whaftai le tua le netu la fiafi ia o neife alofipo ia o se autonua lea ia o Helen ia po sepa neife ia o lea o tatou le o lea whapea o lea tatou mafuta le na fiafi i le pokalame o le leo o le whaotanga i le nea fiafi ia o le nea fiafi ia ai le i papa ave loa ia le tatou mtaupu nea fiafi ia le tatou nunga pia na masang pia whaavai masani ia le i whaia se ngaruenga ia ele ia tia ina se fale pe leo ina foi le ai e mua ona tapa le tama langi ia e tua foi o le malosi o le poto o le iloa man lama ia na te sosoani mai ia o tatou mafuta le netula fiafi i lunga o pe te failangi na fiafi o lea ia puno mai lo wow ia la te tai tatou se talo ne fiafi Iova wa ue lo mātua tua to tasi o oe lavo le pule o le langi o oe lavo le pule le nei lau langi o e lava na e whaia le langi o e lava na e whaia le nei lau langi na e whaia ia mea uma lavo to tonu o le langi ma le lau langi e whaia le tangata e whaia I mātua uma lavo e whaia le ulua I tangata e whaia manu o manu felelei o manu waifa o manu fetolofi o le sami o I olo iai o vaenga unga lo iai o lea manea fiafi le atua ua mātou langona lo mātou loto le whaftai ona o oe o le atua sa e taitai I le nei vai aso atua o oe o le atua sa e wa au sa e muli au I le nei vai aso a o mano ese lau whanau le tua a o mano ese ma ngalulue lau whanau I ngaluenga ma au e masani ai ia au al tau singa le tua o lau ngaluenga au al tau singa o a inga au al tau singa le tua o le tunu o lau ta mai lau fio nea fiafi o le pokalami o le leo le whautanga nea fiafi ma tu te wala awa tu lau fio o oe lava e ona nei pokalami a fio mai oe ta mata to te banga mangai a whatasi lau upu o le a whapea ona mātou whasoa I le nea fiafi la unga pe au a o le tua tala noa le tua I lau upu le nea fiafi ia whai ma se tali ia whai ma se mana onga fo se tangata ua lewa na nofo mai ia talo ta mai lau fio I le mai moa mai o lau atunu I ta maama tina matua I le mai moa mai sunga au na mawhale tua I le sila mai
o tamā matina i tono aiga o talavou le tusi o le fanauiti talo tamā e lo fifaapena pa'i atu pa'i fo pa'i ane le tua lau mana le tua na ia pa'i ate i latou le tua e se pa'i e sui ai le loto le tua le afiafi nei le atua o oe lava le atua e te mana'o le loto o tagata o oe lava le atua e te silasila i le loto o tagata ua na'o le loto o le tagata le atua o lo fa'apeona e mana'o ai le tua ina ia liuliu le loto o tagata mai ia te oe le tua te talo tamā e laufio lau tamā e laufio a fia ni loto o lo fa'apeona mai moa mai luga o lenei pukalami te talo tamā e laufio fa'apeona pa'i atu e le taimini se tamā po o se tinā matua le tu pa'i atu ai le loto pa'i atu le loto o le tamā ma le tinā le tu pa'i le loto le tua o le tama ma le taimi taluou o le fanauiti le tu ai lava o lo fa'apeona mai moa mai pa'i atu o latou loto lenei afiafi le a se upu le atua mai loa fioga pa'ia le tua lenei afiafi le tua e matou te fa'alogologo ina ia fai ma famuniaga o le loto o le tagata o loa na e silafia le atua ia loto o lau fanau lenei afiafi lenei lalolagi uma le tua e oua ma le 4 miliona loto o le tua o loo e silafia uma nei loto o lau tamā e laufio e pei matou e pei lenei lalolagi o le ulo e lei se tapuni le tua e te silasila i ai le tua e aki lau silafaga e te silafia mea uma le tua o lau tamā e laufio lenei afiafi o e lava le atua o le silafia e te afio mai le atua e te fa'asilafiaina loto uma ina ia latou iloa le atua o oe lava le iesu na maliu ma toe tu ma e manumalu te talo tamā e laufio le tua e lau upu matou talatalanoa ia alu ma le mana le tua fai famaniaga oe mai moa mai a le agata i le esili ona pitosili ona taʻele ma manuia i maʻua nei te talo tamā e laufio famanuia le tua le au mai moa sa moa se ua tunuu ai le agata foi lea o iai lava se ona faapea o sisi atunuu o loo mai moa mai ai talo tamā e laufio pai atu pai ifo famamalama i le loto ua oe lava o le atua e te liliu ina lau upu i gagana e fia le atua o lau tamā e laufio famanuia le atua ia i le mota nei le atua famanuia le atua i le lo faapeona matou iai i le faina o lo pokalami ia i famanuia ia tei matou uma lava i le suafa o iesu keriso o lo matou alii o matou valaau atu ai i lenei afiafi amene ma amene ia le atua aleluia ia e tatonuga sa moa ia ua sauni lau tusipaia lenei tulafiafi ia e tatonuga ia e foi ia o lo faapeona mai tauina lenei pokalami ia ua loa na faatalitali mai foʻi ia i le upu o le atua lenei tulafiafi ia o lenei la tulafiafi o lo faapeona i luga o le tatou screen ia le tusi faitau o lo faapeona ia i luga ia o lea o te valaau atu ai afai o ia te oe lau tusipaia ia e mafai ona suʻi tatou faitau fatasi i le tusipaia i le tusi faitau o lo faapeona ia i luga o le tatou screen ia o le fataoto na e fā alona fai upu e lua suma tolu ia ina tia sepa famua le faitau nei Ia sili ona leoleuina o lauloto i le leoleuina o mea uma aua e tupu mai ai le amiu. pe mālai ae toe faitau tasi mai famamule a Ia sili ona leoleuina o lauloto i le leoleuina o mea uma aua e tupu mai ai le amiu. ia le tua fiafi e tatonuga sa moa ia o se fuai upu e faigofie a o se fuai upu foʻi na tauloto mai ai le tele o fanau i lotu tamaiti ia le gata foi lea e fai ma feʻau tauloto a tamaiti i le tele o asosā i le gata foi lea o loa na silafia e tatou foi matutua ia lē foi fasi foi tau o le upu o le poto o le tusi a solomona le fataoto le fā lona fai upu e lua sumatu mai le fai upu le lua sumatu e sili ona leoleoina o le loto i le leoleoina o mea uma
Awa e tupu mai ai le amiu. Ai whaitau manino i ai. Mai e sili ona leo leuina o le loto. Ele e lua upuna e mua mai ia sili. E lo fai mai lua pe tolu, pe fa, pe lima, pe lona fia, pe fatali se pe stand by, pe mai ia sili. O lona winga e priority no winga e mua i lo vaenga uma e te manao e fai. Mai le upu a Solomona. O Solomona o le tangata na overwhelming pe nga whaaofo le tua i le anganga o le poto. Atua o Solomona na o le atu le tua i le poto. E se foi ia le mana oma o Solomona. E mana o Solomona i le atua e a mai le poto ia te ia. Na te whamasino ele nuku. Ele mana o Solomona sisi vaenga. Mana o Solomona i le poto. O upula ia na tusi Solomona. Awa o Solomona. Sa i ele anganga a le atua. O le anganga o le poto. Mai Solomona ia sili ona leo ina o le loto. Ia sili. Ia sili. Ia sili ona leo. Lona winga e elo ngaluenga e fai le loto. Ia sili ona leo ina o le loto. Ile leo ina o mea uma. Au fai mai lo latus pa ia le atua o mea uma. Ia lo no winga. E le fai sa fia poto. E le fai sa fia poto le upo le atua. Lo no winga o le tau tala. Ile loto. O lau loto. Ma lau loto. O tangata uma. E iai loto. E iai loto. E fai mai le upo le atua. Fai mai le upo Solomona. Ia sili. Ona leo ina. Lau loto. Ia sili ona leo ina. O lau loto. Ile leo ina o mea uma. E sili atula le leo ina o lau loto. Nai lo o lau tupe. E sili ona leo ina lau loto. Nai i lo lau taabali. E sili ona leo ina lau loto. Nai i lo lau mea ai. Nai i lo o lau fali. Nai i lo o lau whanang. Nai i lo o mea tō tino. Fa meile upo le atua. Ia sili. Ia mua. Ia awane ilo na lua. Ia sili. Ona leo ina lau loto. Ile leo ina o mea uma. No winga. E te le oso le langi. E te le oso i mea i vaenga o lalo langi. E te le oso i mea o vaenga o lalo i fondeila langi. E te oso a oso pui lo loto. A le fuai tau le sau i. E manino mai i taimi uma. Taimi uma. E tatau ona pui pe leo ina lo loto. O le leo o le whaotanga. O le leo o le whaotanga. E fiafi. O le fisili mua. O le ale loto. Po o ai le loto. Wa tele tangata soifua i leo langa ni. Ai le lo le loto. Ai fai tau tus pa ia pa lani fai mai o le hat. E fai tau tus pa ia sa mua fai mai o le loto. Ai foi lisi fali uma o le loto le sau o le sou. A te lo o le soul ma le hat. E offense use. No winga e whao ngai so staimi. A leo le soul o le hat. E leo le hat la le fatu o tangata le tata. Le pamuina le toto ili vaenga umo le tino o tangata. E leo tau tala i le hat lea. A whai o le tama martene talo vau o lo e whai tau. Ile tuspa ia palang le King James po le New King James po le MPI po le NIV po le IC
kuspa ia whapalangi o lo e whai kawai. Whamun mole le youth, a whapio ngai mense le upu o le hat, lo no winga, o le loto, e lo tautala le hat lea. O le hat lea, o langa ia function e pamuinga, le toto i vaenga le tino. E na ia ola umati i vaenga o lo tino, ola lo lima, ola lo vae, ola lo talinga, ola lo mata, ola lo wisu. A o le hat le fe malikus pa i parangi, la e tautala i le loto. O le fesili la, o le ale loto. O le ale loto. O ai le loto. O e loa, e ai lo loto. Ia tele o tupulanga e te taa solo te mine, mamalo solo te mine. E le loa i ai loto. Nana pisa, ia, e tele pule au e lo loto. E alu ino whanga whai tele, e tele pule e whai ale loto le tamalong tua ia. E pule al tamalong tua ia i lona loto. I ngā ngana ia le te whaalongo i tele o ngā ngana ia e mai. Pule au i lo loto. No winga, e ai lo loto, e ai lo loto. A o e loa o le ale loto. O e loa o le ale loto. O le loto, o le tangata lona lua leo oi. E tolu vaenga o le tangata. O le tino, o le loto, ma le anganga. Tasi oi, o le tangata. Tasi ia, o a o neifin. E iei lau tino, e iei lau loto, e iei lau anganga. E sao. E o foi i asepa. E tasi il tangata, e tolu vaenga o le tangata. O le tino, o le loto, o le anganga. O le ala tau tala i salamo le fata oto lea, i upuia Solomona. Ia sili ona leo, ina lo loto. I le leo ina o mea lava. Ia sili ona leo ina lo loto. O le ala le loto. Le ala wa e whafonga me le fiafini. O le loto. O le tangata lona lua leo oi. E tolu i tu ainga tangata le iai oi. O le tangata o tino e iai lau tino. O le ofu le. E nofo i totonu le loto. E nofo i totonu le anganga. Tasi oi. E peo le lima lea. E lima tama i lima. Tasi lima tawanga vali. E peo le lima tau lea. E lima tama i lima. Tasi lima tau. Whapena foi oe ma. Tasi tangata. Ai tolu i tu ainga tangata. O le tino, o le loto, o le anganga. O le afiafi nei. O le leo le whautanga. O te fiatala noa. I le loto o le tangata. I le loto o le tangata. Le anga le ota tala le fionga le atua le fiafi nei. Fe mai ia sili o na leo ina o lo loto. I le leo ina o mea uma. Le ala tau tala Solomona. I le vaenga luna lua oi. I le o ngatu tonu o oe ma. Ai whafonga man le fiafine ia misi tupuranga talawo. Nai te malo solo le fiafine. Tupuranga talawo le fiafine ia. Ai whafonga mai. Ia e mana tua. E iei lau tino. E iei lau loto. E iei lau wanganga. O le tele la fewisa inga le iei teimine. E fai il maso. E mai o le maso. Ia na wha malo le o le maso. Wha malo mai el manawa. Ola ki kukua. Ai leilo. Lai nofo le loto e le o vaaya e mata. E le vaaya le loto e mata falitino nei. Ia e mana tua le afiafi nei. Le o atu le tali. O le loto o le tangata lo na lua le oi. E lau whafonga me le afiafi nei. E iei lau tino. E iei lau loto. E iei lau wanganga. Whapena fo iau. E iei lau tino. Lau loto. Lau wanganga. Tasi lava au. Wa o neife. E sao.
Lo winga tolu la vai ngol tangata. A lea lau tau tala Solomona. Mai Solomona. Ia sili. O ele mamafa di Samu le fai tau. Mai ia sili pi manatu mama na le ia na fai tau. Ia sili ona leo ina o lo loto. Ile leo ina mea uma. Ia ana le uma na fai tau ia tawai atu. Wa fai ale loto tangata. Pule ta malong tua ilo na loto. Ale fai mele usta mo fai tau le pule tua. Fatoa uma na tau loto le pule tua. Ia sili ona leo ina lo loto. Ona o winga te tau tangata uma na mai file mo ma leo ina le loto. Leo ina le loto. Tato wo pe ala tatu foi o ia sili ona leo ina le loto. O silmo mo o le ale loto. O le loto o le tangata lo na lua le oe. Ma so se tangata e o foi a atam na o foi le tu. E ilo na loto. E o foi te oe, e o foi te tangata o mana foi le tu. A foi fo tangata ya oe le so na loto. Ia tala no le mu ia. Fa no fo ilalo tala no le mu i fai o ia e ilo na loto. E ilo na loto, e ilo na tino, e ilo na nganga. Nona winga, o le afia finei. O leo la wesi la fia. E fai lau loto. O le loto la, o le si itu ainga tangata na oi. O tangata mua o lo tino. O tangata lo na lua, o lo loto. O tangata lo tolu, o le nganga. Ai fai maila le fasi usi unga po le fa umanga o le foi upule e lua suma tolu a Solomona. Fai mai ia sili o na leo ina o lo loto i le leo ina o mea oma. Saulola ia le fasi unga fai mai ea. Mea se po. Awa e tupu mai ai le amio. Awa e tupu mai ai le amio. Le ala o tato i lo le mafuanga. Le na mafua no fai mai Solomona. Ia sili. Ia makuas awage uliva ia sid awage ku awage ku kolo awage ku lima awage ku 5th place or 4th place I have my ia first place first we got priority every time 24/7 youth. The scripture says in Proverbs chapter 4 verse 23 it says priority to protect your heart. Lo winga o le vaenga o fai le youth lo winga 24/7 you have to experience how's your hearts live. E te lo le leia mea e o mai lo loto. E te lo le leia vaenga o mai lo loto. Longa winga e te lo fai e o lo loto. E lo el tangata lo na loto. E lo el tangata ia lo na loto. A lea la fia finde. Lea wa e lo o le loto. O le tangata lo na lua le oe. O le tangata lo na lua le oe ma. Tangata o ma. E iai o lato loto. O le tangata lo na lua. Ai fai maila le fasi si unga o le fai upu lea. Mai ia sili o na leo ina o lou loto. I le leo ina o mea uma. A wā. Tupu mai iai le a miu. Ok. Lea la. O tato i loa mafuanga. Le na fai mai stoi ingo Solomonga. I le fia afi talu ai. E sili, ia sili o na leo ina o le loto. Ia sili o na leo ina o le loto. A wā e tupu mai ai le amiu. Ia sili o na leo ina o le loto. I mea umalava. A wā e tupu mai ai le amiu. Ia sili o na leo ina o le loto. A wā e tupu mai ai le amiu. Lea la o kako i lor mafua anga. Nang fai mai sko ingo Solomonga. Ia sko inga le ala se ava. Ia o umila ulu. Ia Solomonga le nga. Le ia fau le farsa. Le manu le tua. Lo ko e fau keimi ngei. Sko inga kongu ala le kali o tavita. O le wiki o le whanau. Tangi tavita le tua po ino e soso o ina le nofo atu.
ai tali me family tu o Solomona fai lo lai o le tu ia Solomona por pi le alme mana o ai pescupe pos cavale até o tangi Solomona le tu au mai le poto e fa masino na ele no Solomona la e ona tu sile fata otto e fa mantua la Solomona na overcome le anganga le poto le tu te vai la e fai tau na tusi o le poto o le wise man ai lilo i manato tangata Israel o le anganga o le poto le ia o le atua le Solomona ele maua uma tato ele maua uma e kanga uma me se a maua tangata ele foi tu ainga ele foi tu ainga me alofa i pole foi tu ainga vala wina le anganga o le poto ale fia fila nei o lona fai upula le tu stoina fe mai ia sili ona leo ina o lo loto ele leo ina o mea uma o mai o ne fia fisa o ani vai ngo e no foi mai leo o e anu leo lo pasika fufulu ma pa o lo cavale fufulu ma como lo cavale sau fafo ko i lolo ia famalama ia o ko inga spray ngale fangai pa o spray and walk away do wa ko inga vai nga tano leo o lo fale o e manu i famalama lo fale i ula vale tamiti ia ka e yakule i pu ka e yakule le famalama ale fa mela fina ia Solomona fa mai ia sili ona leo ina o lo loto o leo lo loto o leo lo loto po e leo lisi tangata po ele se meleanga lo leo mai pui lo ainga peitai o tio na leo ina lo loto ia e fale ton se yo tato wo mulmuli ala fiafine o ava hengo lo leo o lo leo yo kusipasi bawa lulungo o lo leo le o martama ainga o leo i vaenga leo langa nei o leo yo tupe nei o mai weekend nei lei ele fai e alu kalapu o lei sa kupe que alu que siva i fal kalapu que alu que onga o leo mai pui i lo totongi ile nei va yaso ngai le sa fa pia i mau o leo ini upu mani tala tangata na batu ya te oe e tau fimi mau se e fatal li teimi e te ngatete ai ma e ita i mfati o leo i se mea na eva ai o faita anga ai au mata o mulilu ai au mata ona e pui ela e te musu e mamulu atu ia vaenga ba emo ai au mata ba e anga salai o leo ini mea sa enga o ia mai o tua oi o leo ini mea ini vaenga sa e au maia o te lea mi o leo tonu ai o leo ini vaenga o le neila lulangi ale upu le afiafina ifa mai ele upu Solomona na overcomina ile anganga o le atua po le anganga o le poto fe mai ia sili ona leo ina o lo loto ia sili ona leo ina lo loto o ma fa po le ale le kaimi e leo e a makaonga leo loto tanga o ma fa po me or kai o po ka ke ala po e ka ke usu e fai se loto e pui loko po le me o ke me ka ke ala i foi po le ase kai pe ka fa kali se ia o le woli pe ka fa kali se mo mo malaka inga ka lu ka le ko e pui loko ia o ngai lo me ngisi o le pui lo e fa mai le po spai ia sili lo na winga e ta o menga taimi uma au tala no atu ia siri foi ona pui la wa loto ia tala ngo atu ia te o tou ile upole atu ala ia sisi o lo te ita ia no winga e sili ia sili ona le longo winga taimi uma lu fa fitu e te pui a se o loto e te fa sanga atu I tau atu I ka atu I o me le anga lo loto ia va velo tilo ese
ai tanga tu le so tupe ia e tauna fa mulu lo lima ai le tanga tu le tupe ma mau ia lo ngo vinga wale pui pui o le loto ia sili ona leo o lo loto o e ala fa il tai au e o so leo ia lau mea ai e ala i fotai au ui no ke ia si ma la perka le ngai lunga lau ke wa ia se te wa ai o matu ainga lo ko ainga ko kele ko ai ke kele ke wa ia se ke wa alu le po ai lo perka le ngai lunga lau o isi tangata fa pena na le malei fu o le tai au ala i folo misio na pui le loto ai alu le ato le pusais alu le ato pusais o le pui loto a fa mai sol mona ia sili ona leo o le loto i le leo ina o mea uma saula i lalo a wā e tupu mai e le amiu a wā e tupu mai le amiu o ila e pei e hidden le e lau ka ua mai e Solomonga a amiu ya fai mai asko inga ia sili ona leo ina isala elu ia sili to inga o ko forsaio o ko le whaangau pingi aminga whaangau ia sili ona leo ina o tau loto i le leo ina o mea uma a wai tupu mai ai le amiu wai tupu mai ai le amiu le fiafira nei e iris fesili le te fiafsili o a amiu le fai mai Solomon e tatau ai ona sili ona leo ina le loto le tangata o tupu mai ia amiu le loto o ia amiu i fai mai sto ino Solomon na ia sili ona leo lo loto i le leo ina o mea uma ua le alu e lisi tangata e leo lona tupe ua le alu e lisi tangata e leo lona ainga leo lona to'olua leo lona whanau leo lona taavale leo ua le alu e lisi tangata e leo ia tuainga vaenga ia pei tai ua leo le loto ona le fai mai Solomon e tupu mai e le amiu o ala amiu o ia amiu o ia amiu e afoi e popole si toia ino Solomon e atu vale lona loto i amiu ye le longo winga e tupu mai ia amiu longo winga e ia amiu to tono le loto tangata le alang fai mesko ino Solomon fa mai ia sili ona pui longo winga e pei tai pei ol pese foi na le sa mo winga le teu sia wa teu sia vale longo winga teu lo loto lo winga pui lo loto tai pei ol pese na le lo winga la i lo le Solomon na e ia amiu i to tono le loto e tau na pui e tau na pui tau na sio lei tau ona loka le lo loto e minga e no nofo le loto o amio la ia ina o sau Yesu ia wa alu na Solomon o maliu Solomon o le wanga Solomon o sau la o mal tengo Yesu o Yesu la tangata le na ve poinga amio ia fai mais ko ingo Solomon ata to wol tu sina ma recognize fit ma recognize fit alo na foi upu ma na yo ko ki ama yo ko foi mo le bakala fa ko ai mai na fa tau mo le luas fumatas ele luas fumato ina ia manino le ia mio na e foi me Yesu romon mo ma recognize fit alo na foi upu luas fumatasi ia se ia fa ngata mai luas fumato ai tau mo fa mo Awa e alua e mai le loto o le tangata o le manatu leanga, o le mulilua, o le whaitaanga, o le whaso tangata, o le ngaoi, o le manumanu, o le amio leanga, o le pepelo, o le mata itu, o le mata aua, o upu leanga, o le whaamau alunga, o le mawhauwhau, o ia me leanga uma e sau mai tutonu mai e leanga ai le tangata.
taile tu o le taimi la lea o le taimi o le whengai ngafou Samoa le fiafini nau whawhonga mai malau silsila o le taimi la lea o le taimi a Yesu o le taimi a Yesu o Yesu le fitalai il tusila ma reko fitu mantua foi o tusila le ta o mai ele fia la forsai o ia marau isi o tangata sa va elu ona wa ai ela wa ile so ele fano lima le fano la to lima o le tu le maleanga ile isala elu fano lima apena foi tato tato ia foi fesinga luenga ia tortia pula ia itua fale ia la mai lo no vala awa tu lo matua ia mai lo taimine o tausinga taimine tatu me ai ia mai lo ia fulu lima ia fai lo tausinga ia o mai era so ia kau sami lo ai le fangor e leanga la ile tu ma leanga ale isala ai silsila jamu mai ia solmono e sili ia sili ona leo ina lo lotu ile leo ina o mea umala awa tupu mai le amiu o le loto la le tala le take de Solomon le fiafini e fa piona leo ina ai se ya wa tupu mai ya amiu wa tupu mai le amiu o ala amiu la ia tala Yesu i wa anu lasto ino Solomon a wo le taimi Yesu taimi fetalainga Yesu fai mai a wa e alua mai le loto o le tangata me mamua ye lo sabo o le fai mai le tatu atua fai mai Yesu i a wa e alua mai le loto o le tangata vai nga mamua ye silafia lo ta o Yesu o le loto lua a wa e alua mai i le loto lua o le tangata so se tu ai tangata de tala i Yesu o le mau oa o le mativa o le tangata no ful palangi o le tangata no ful faleo o le tangata fenga le malo o le tangata fenga e kilingi o le tangata ele fainga luenga o le tangata e telenga luenga o le tangata e tele failonga o le tangata ele ai failonga o le tangata ele ai se anga va ele ni lo ele ni experience ma le tangata motua tele o le experience o le tangata ua o ia tunu e fia ma le tangata o lo tausi ainga o lo no fo o ia tausi ainga i sabu o le tangata ua fia vaenga ua o iai o le loloto le sami ua o iai o le mawalunga o pasi mai ao alua ko ki kau le langi o le tangata o e fefe fe aluai o le tangata mata fefe o le tangata pala ai o le tangata ulo vale o le tangata fiti vale o le tangata angasala o le tangata e fiami o tonu o le tau tala i Yesu fai mai Yesu a wā e aluae mai i le loto o le tangata. A wā e aluae mai le loto o le tangata. O le vaengana le fia whamanino mo wasamu. Le anga le ala tatu sau e whai tau. Pe fia i tu a inga a miu. Lea e no nofo i le loto. Lena tau e kau me skoi inga o Solomon. Ia ke loa o tulo le lunch ai lo tau sami lo ia. Fai mai Yesu. Ia na auso. Mantua teimi leo. Ngau Yesu ngau auso olo ia teimi leo. Ele o whaalongo ai ila wharsaiom la sa tukaio i whafu. Mantua ia na loa ona whai atu Yesu ia te ilato il fato otu. Ulu fale lo Yesu malau so i totono al fale local fale na ola toro le fai lo tala Yesu
Kaya tala Yesu. Fa me Yesu. Awa e alua e mai le loto o le tangata. Ua sa uni sa mo. Se ai tu ele e tele tangata ele o sa uni le fiafine. Ua sa uni te whalongo le upo le atua le fiafi. Ua sa uni se whalongo ia mi o ie nofo i le loto. O so se tangata ola. Le ana maafua o na ve besi la langini. Ua sa uni le fiafine. Ua sa uni le fiafine i le tali o le mana onga po le perfecta stoi ino solmona. Ia sili o na leo ina loto. I mea umalava awa e tupu le rea miu. Awa e alua e mai o Yesu lau tautala. Awa e alua e mai le loto o le tangata. Mua o le manatu le anga. Lua o le faita anga. Tolu o le ngaoi. Fa o le fase tangata. Lima o le muli lua. Ono o le manu. Fitu o le ami o le anga. Walu o le upu le anga. Iwa o le whama walunga. Ulu o le le mafaufau. Lere singa. Sumatasi o le mataua. Sumalua o le mata itu. Sumatolu o le pepelu. O ia mea leanga uma. E sau mai totonu. Ma e leanga ile tangata. Ma e leanga ile tangata. Samoa. Le fiafini. E iai lau loto. E iai lau loto. O le tangata lo na lua leo oe. O le tangata lo na lua leo. Samoa le fiafini. Ao e mai moa me le fiafini. Ia oe sta mama stina. Ia o se tama po se tene talo vu. Le alava o lo i mai moa mai ei. Ia e mana tua e iai lau loto. E iai lau loto. Fai mai ia Solomona, ia sili o na leo ina o lau loto. I le leo ina o mea uma awa e tupu mai eile a miu. Wo e loa a mio ie no foi lau loto. A mio ie e ufetala Yesu. Fai mai Yesu awa e aluae. Fai mai awa e aluae longa winga. O a mio ie no foi loto tangata. A fai mai Yesu awa e alua e mai le loto lo inga sang mai tonu e puna mai fafo i le nguto tangata no winga fatita inga a fai o nga oi o le nga oi la o le tasi lea o a mio o lo nofo tonu le loto tangata Samoa ke le yor nga oi le kungo Samoa ke mingi ke le yor nga oi wa ke le nga oi e sawa arua kai upor kau sawa ko e sau kau mango kau apolima kau ke le nga oi wa ke fe sa o nga oi o se tasile wa mio i to tono le loto me Yesu a saula se tasio kama ye fafu ole nga oi a saula ngoi fafu a saula ngoi mera fai pulu suma tolu ngai lalu mai o ia mea leanga uma e sau mai to tonu ma e leanga il tangata ke lo o nga oi e leanga oi fa fera e lo e leanga oi pe ngoi a wa e ngoi a maua o tangaka lo fale ke ngoi e fasi o e kangaka o nga leanga le yo oi o leanga le lo karingo o leanga lo mak leanga lo wisu leanga lo kua fasi o kaka o leanga lo kingo ai se a o nga o isa ngo foi le loko a le wo sa fafu ai fai mai Solomonga ia sili ona pui ia sili ona leo sorry ia sili ona leo o lo lotu ile leo ina o mea uma no o mea no inga kaukala wa uma va ngai fafu le kabilo bilo ka fo o lo ko lu o lo fa nga o lo fale o lo kavale o kupe o lo maluenga o le loku o le a le fafu au ke popoli la o le va ko nga le fikara Yesu fai mai ele ai se mea I fafu
E le ai se mea olo i fafo o le tangata e alua i to tonu ia te ia e mawhai o na leanga i o ia. No i gau ke pole isi mea le fafo. Awa i le leanga i o ia. A ia e popole e pui pui ma leo leo lau lotu. Awa a sau se kasi o kama i e kongu i e sau i fafu. O nga leanga i le o ia. Samo. Nga oi. O. Ano makua kele nga oi. Nga oi maumanga. Nga oi fale o loa. Nga oi i fale kupe. Nga oi i lunga o waa o lunga o pasi o le maa keki. Ko kele lau nga oi. E leo tangata la. Peitai. O le sili o na leo leo. O le loto. O le loto. Awa o le loto. E tupu mai ai. Le amio o nga oi. Na fiafila ni Samoa. A fai. O ia te oe. Se amio nga oi. Tau fai pui pui lo loto. Dari si upure sa ui. Fasi o tangata. Fasi o kanga. Fasi o kanga. Kele fasi o kanga kai kongo Samoa. Samoa. Sa le fasi o tangata. Ia lo watunu o Samoa. Al mena o mata tuilunga news. Ko kele lau fasi o kanga. Ko kele lau fasi o kanga le. Ko kele lau fasi o ki pepe iai. Ngai pepe o kanga fasi o ki. O riskaka o fanga, riskaka. Onga fangua, onga kua oi, onga suafa, onga mako ngiule sai I, ko mai ko kalo o kafa. Misa ia fanga ilisi, konge ilisi. O kila ia. Le sau I, fai mai Yesu, awa e alua e, mai le loto tangata. Ia lisi ngā vaenga, o le fasi o tangata. Fasi o kangaka, sole. O kele fasi o kangaka kong Samo, le fiafini. O fea tu sa i te o Samo lo tunu. O le fasi o tangata, o se tasile o amia no fole lotu. Awa nei sau fafu. No fo mai o se tangata, fasi o tangata. Ie pui lau lotu. Me mai sa lo monga, pui lau lotu. Pui lo loto. E iai maka koloko. O mea vai ai, o vaenga ai, le whai mai Yesu I. Whai mai, o le manatu leanga, o le whaitaanga, o le ngawoi, o le whaisutangata, o le mulilua, o le manu, o le amio leanga, o le pepelo, o le mataitu, o le mataua, o le upuleanga, o le whamaulunga, o le le mawhauwhau. E kofu se full marcolo. Se full marcolo oe a fai e fio kou I mai moa mai le fiafine. E kofu arka ngaka ma se full marcolo ma. E le suia upo le akua I e sulo fetalai I. No winga se full marcolo ia vaenga le tutonu ia te oe. Ia fiafine Samoa. No winga e ia ki oe fasio kangaka. E ia ki oe le ngaoi. E ki oe le fai ka angi kongo lo loto. I tutonu o lo loto. A fai mai le lapta inga askoi ingo solmonga. Fai mai ia sili ona leo ina o lo loto. I le leo ina o mea lo winga o mea o inga mea mai e surrounding ai oi. Le kamilo e fafo le fafo oi. Aua ke popole ai. A fai o oe ma leifu o maltai au. Le alba e ngata un fai. Pui loto. Pui lo loto. Alo lo oso pui lo tawani. Pui lo. E tangata na leala I futa. Oi kanga akupe ngai. Su el akupe. Su el kior kawali. Su el telefongi. Su el iPad. Su el iPod. Su el iPad. Kele ko inga e o suar tangata e fa mua. Ai ele fa mo no pui lo fai mai sto I so mo e tu se fa ta o fa o polo su matolo ia sili ona leo-leoina o lo loto ia sili ona leo-leoina o lo loto le ari si miole sa o le faitaanga o le ale faitaanga o le tangata lea ua
o tangata le 5 ai ua feu suai le fai poipo ia por tangata foi le ua boyfriend ma le girlfriend ai le fai pa ia ina leanga o tus pa ia ele ngi boyfriend ma girlfriend ele ngi best friend ele ngi bestie ele ngi ko ai ka unga nga kasier kala le sau I ole va matane ua tas no winga ua fai poipo saura I mai ole fai taanga ole si tu ainga fai taanga ole ua eva ai o ole kaka 5 eva ai kur kama ole ia ngai manga ole ua fai taanga ara le fatino ke le yoga ko fa penga I le makeki o ngo foanga ku vai I pola la bala ku me foi la nga le nga fai kelo maka ki o ka isi emo ai solo ai maka mai eu maka samo mai eu maka tamam tentalo le tamau fa to lua martinau fa to lua o fia si lua fana ai fai alu mata ti ota tele tanga te fai mata ti ota ono le fai tanga mana o ia tilo se sepa mata le leo fa tanga fa mai Yesu o le fai tanga no foloto ai fa mai solo mona e tau ona leo o sa fa fai tanga ele anga tanga fa fe ai lo er ko ngangor kengi o ngakeva ai ilon to fini lalme mo e tuli e fasi ai lo el kengi o ngakeva ai ilon ko ngang e fasi e fai suanga fai fucking au le fai ka o ngama kele me ko isa mo vai fa pega olha o fai tanga ole le pui o loto pui lo loto sa mo le fia fini ke lo sa mo fika ke le ngi silo fika ke le ma o fika o konga o fiki fika o la langi ngi como fika ele la nga fo le loto ai pau me e pui pau vai nga pui o olha pe mesto in sol monga ia sili ona leo o loto ile leo o mea uma a wai tupu ma ile ami that's ka kwa mi ole o muli lua me le upole tu muli lua fe me Yesu a wa e alua e mai ile loto le tangata ole manatu leanga ole muli lua o ka ufa e poipo ai koe vava ai I riskenge o ka ufa e poipo o fafinge o kengi ufa e poipo ai koe vava ai riskama o le tamba ufa e poipo ia au vava ai ris fafinge po risi kengi o ka ngaka ufa e poipo po le ngali ufa e poipo au koe vava ai o koe vava ai le fia fini fe mai po le tua o le muli lua longo inga kasia ele lua le po le tua le fia fini o le muli lua e nofo le loto le ala wa lo samo o le tangata lona lua o e ingoa o le loto o ngale ngofo ai mi o ia e se furu malton e ke feu e avesi awa ele fai se fia pouco es o mano tu sia e mai Yesu e ngofo le loto a fai mai solo mona ia sili ona o solo mona lea e lo ngianga upuia o upuia o le nganga o le atua o le nganga o le poto sa nofo ia solo mona le ala kusse lo solo mona la lo kusilia fata oto e fa ana fai upolusu makoro ia sili ona leo isala elu ia sili ona leo ina lo loto ile leo ina o mamoe o lau oki o lau kolua o lau whangau o lau whalawa o lau manongi o lau olive manongi e whai lau kaulanga a wai tupu me lano si pui lau ami kala leo ko inga whai a Israel ia sili na leo ina lau loto whai kaka Israel a sangi Yesu vepo Yesu pe tau talangia Yesu mio ia no nofo le loto tangata laki la oe ma usamo o le wei se akua sau ka o mai ia mio ngofo le loto mio ngofo le loto
O le ka o me Yesu o le muli lua le si ami. O le faitaanga le si ami. O le ngawoi le si ami. O le fasio kangaka le si ami. O le ami o leanga. Le ale ami o leanga. Ia so skoi ngā ami o leanga. O lau kaukala e leanga. O lau vaai e leanga. O mafaufaunga e leanga. O lau savale e leanga. O ngaluenga e fai e leanga. E ke kango aku e leanga. E ke savale aku e leanga. E leanga mea o au amio. O au amio. O upu e sau mai i lau fofonga e leanga. Samoa. Kele Samoa whapena. Ke lo foi akula ni konga e o foi konga e lo watu nu Samoa. Kele o kawaka whapena. Ai sea. Langa ele pui pui lotu. Ele pui pui lotu. Au le leo la falta. Au le leo la falta. Ia sili ona pui pui o lo lotu. Laris ka kwa makaiku. Kele la makaiku ia. Kele la makaiku. Ele ngar kasi se ngofoanga e fa kingo ele. Le upule makaiku. Wo ang fong fa kele. Wo ai e ulim mais um ali aqui kilo ali se disse quem que kilo disse fa fing e disse cama que kilo disse quem e disse cama que kilo disse cama disse quem wo ang fong fa fong aquele e copo ele macaico e com a cucu ali se eles com mão faz um facão ala que kilo falou va pe olha macaico olha macaico ele se le amio yang fai mas ko ingo solmonga e ka kau ingo pui le loto o le makahiku pui yang ngofo e ko konga o ngai sau fafo wa sau fafo e makafula ka e tu ia o le skaka o e ki kilo ko kelo fa me ki kilo mai foi na me ki kilo mai lo ko kele nga o vai nga ku kupu i ngofo fai kele o lungo pasi o lungo train o lungo valele o lungo o va lungo awala e kupu makaiku makaiku o risi ko nga mionga o risi a mionga le fai mai Yesu i no fole loto tangata o le upu leanga o le upu faaleanga upu faaleanga longo inga ka mui o le fai kio o upu e faaleanga i disi kangaka kele Samoa o le ngofo lisi maanu faaleanga lisi o le ngofo lisi maanu fua fai kala o lisi fai se e vai o lisi fai le kaavale a lisi kangaka fai le whaangau o lisi fafinge ma lisi kamalo maanu fua fai ia kala e faaleanga le fale lisi kangaka o le fai kokoa ma le pola o le fale lisi kangaka ele ainga la le ma le kasi le pola la le ka upe o le fale ele ainga la ele ngise vai kasi se vai uma se mai lia se mai ko inga se mai longo se mai la se mai ka e kasi pe se vai vai lo vai kasi ka vale limo fo ka vale ai ko suma kasi la o kanga kai fai ia la biong le upu faleanga tangata a ngo fo mai o sa mo skaka faleanga kanga o ke fai nga mio le amio nga ngo fo loku pui se wa mio a fe la fa no la so fo pui mo ko pui ka hofi fa no ku la sa fo alu le ako mo usu sa pese usa pese usa pese inga ia kava ko le upu le ngari la sa wa e loa o lo to no fo mai o sa ka wa fia ai ngo misa i upu faleanga ka au ke faia o le amio nga ngo fo luto pui le fai mai solo mo mai solo wa pui lo i kwa rap ia string rap ma i kwa foi le lei au ke sa fo upu le upu faleanga o lisi o foanga le kupu kongo nga ruenga kele ngo ai ko kongo o nga ruenga ngi sila o Samoa e so sa kongo nga ruenga ma kua oe filongia tunu
e filongia foi kangaka pe sa moa uma pe kai ese o banga nga race mai ai ma kupu foi e ola i for e kak filoa e ko nga o i pe e fa kingo le menga fa kingo le vai nga le ole a mi ole upu fa leanga upu fa leanga i disi ngata excuse me nga e alu lisi fa kala ia ki nga i disi nga ia fia man ka kale nga ai o fia o skakala kele iku ai nga vai nga fa pinga kongo fa finga wenga kongo malo kongo o fale mai kongo o fale pui e fale anga i disi so se koi nga go fo ole upu fale anga o disi sau i disi a mi ole fa me yesu no fo le lotu ole fa amolu e te lo samu e mua al fa molunga muli pau o fa molunga e mua muli pau o le kamangingwa o lusfelo o le angelu o le kerupi o le makango fienga ya lusfelo o nga ie felwa i le mau o maa afi felwa i o ia ai nga ua fa molunga o lusfelo o le vaenga kupu o le pau alus pelo pale ko ngo fo mai o sa mo fo mo le alga luenga nga ke ai o le ale le lo mo ka fa yue nga fa le alo ko finga nga ko lo ai nga fa o sa o lai a fa o makai a fa o ka ulele a fa o le kamai kai maku o le ai a fa o kai ka ia ko fa finga luenga o team leader o supervisor o manager o ke running uma pepa o ke fa mo e a ngalo ko au nge fa mo vai a luz pelo o le lucif o le ke rupi e se maka go fio le ke e lo fai kau ko kusi exkelo luz uma lo nga fa makala mai ele le ngal le ile sa fa luz pelo o le angelo ke rupi le ku fai ele ku so le e kakale luz pelo so le o fa mo lunga kakale luz pelo le fa mo yesu e sa mo le loko sa mo le loko o fa mo lunga sa mo le loko e fa mai esko inga o iPhone o esko Solomon ku se fa ka ko e fa lu moto fa mai ia sili ona leo o lo lotu ile leo o mea uma samo au fa mo au ngi fa mo o le leo fa ka au fa mo le anga lo fa ba yesu e ngofo ko kongo le loko le fa mo saule fa mo ya ke le yer ka o ka va iPhone mere o ka fa mo o ka lia ale fa mo ia e va ver un ar va ver un ar o ska ka fa mo ele fa mangalo ele loko fa mangalo ska ka fa mo ke o mawal mai ke o mawal mai ke le o cancer mawal mai le mai disi mai ke ala yo walo nga samo a fo mai mo la fiafine o e maua ise kasile wa mi o tono loto tangata o le fa mau lunga au fa mau lunga o kuspa ia le atua au no linga au fa mau lunga le kasinga wa mi o le kongi le fe mai yesu e no fo le loto tangata e alua e lai lunga ka ma fa mau lunga po le mu la a fa no o lo feivanga o le feivale o la wa mi o le lo feivale o fa mau o ngai le o maso e le lo fusu e le e o tekninga ke alo foi ngai ma ko yo e le lo e le lo pakakia wala e ke fa mau ngai o ke fa mau ngai le a sa fa mau ngai o ngai le ngai yo o me kupu e fasi o ele start porque o mai ko fusu ai mangisi le lo me tu le lo me tu pa uma fusu anga e que o mai e o le anga oi le ala ko nga fa mai yesu aua e sa fa fuka mai que o pe ko que o pe ko a fa ali me na so ia fai o ele so
e le ngi o masu ko e marosi so alu le ako e ke ola umi ai ai fia Yesu ma ke fia le upu le e sile ale pala ai e ola umi sile pala ai e ola umi au fa mo lunga au a saule fa mo lunga ia mala o mai upu lo suma ko o ia me le anga uma e sau mai totonu ma le anga ai le tangata e le anga i o fa mo lunga e le anga i o fa mo lunga e le anga aua fa mo lunga sa mo le fiafingi a fa yo e fa fonfonga mai e kau a mio le fa mo lunga aua o le leo fa tanga aua le fa mo va ai a lus felo le makango fie o io le angelu ia felua i va o ma o i ka ilo ka kere va ai ia ma a fe mai e le afi e felua i ka kale o lus felo ia le umai nga va e nga u fa mo lunga ia pa u mai e sa wala ia le lo por ko le ko nga fo ringa lo kimi ma kwa au le anga le ngi fo le li le lus felo la fiafini o le sia mi o le fe mai Yesu kongu i o le ma fau o le ma fau o ska ke le fa alo o ska ke le fa alo lumo istata le fe mai lo mangi ngoi i kala Yesu fe mai Yesu awa e alua e mai le loto tangata o le ia sau lo lisi o mai la mun mun na kamaro o le ma fau i seisi upu e le whaaloalo e le aba o oe skaka e ke le aba i o matu al fofolanga Yesu yon poloa inga e dima ia e usita ia e aba i lo ta mamalo tina e fa leva i o wasu o le nifonga i e manui ei oi awake avea oi o se kama po se kinga o se kama po se kinga kalavou o kangaka ele mafau pe ke makua pe ke la ke ro fakuranga mai i ame e ku aia o ko makai e ku aia o ko makua e le se afainga e o ngakasi maka ko mal makua o la kiki a wole le mafau o le mafau o le no fo le loto tangata a saula i fafu ele angai oi ele angai foi ya ele angai oi ele angai foi ya ori si na ska ko amiole ole ia mata dis ko inga amio dis ko inga amiole ol pepelu ol pepelu que lo fe mai Yesu i yo ange balu no foi o pe fa suma fa mai Yesu a o lo o tota ma o ti apolo ko ke fia faia foi ia me ko nga ngawelo ko kama o le tuna nau o ia o faso tangata o ia kalu le amakang ele ise upumoni tonu ia te ia ele tautala lava ia le upumoni ele ise upumoni ia te ia awa o ia o le tama o le pepelu o le pepelu lava ia ma o ia o le tama o le pepelu ke lo o sakangi o le kama o le pepelu Lucifelo sakangi a faila sakangi o le kama o le pepelu o le amionga kasi le kongu no ingo sakangi uma yonga mei yonga vai ngai le pepelu la fiafi la ni sabo ilo fa fonga mal na fiafi ia eilo vai nga suma tolu ia e to tono le loto tangata ia sili ona leo lo loto ile leo ina o mea umalava awa e tupu mai le amio o amio la ia dei il ma reko fitu fai po lo suma tas se pa ia lo suma to o Yesu o fai ka o kusile o Yesu le fetalai o Yesu ele se perfeca ele se apostolo ele se fa evangelia ele se awa ele o le se sila o Yesu le o sau vepo e a mionga e kolu e a mionga se fulu mal tolu e no nofo i le loto al tangata lea sa fai mai ele kusio salamu se kasi o kusio al whengainku kusio salamu fai mai ia sili ona leo ina o lo loto o i o le profesai mai kusio salamu
O le vaenga le o le whenga kuai. Kusi mua tolu i tu enga kusi o le whenga kuai. Tusi o tu la fon, tusi o salamu, ma tusi o profeta. O le whakaoko la le whaalu sumatu. O le salamu le na ia profesa inga mai. I le tala Yesu lo whatau no ui. Whakaru i Yesu. Ia vepo inga Yesu, ia mionga se fulmarfo. Ia whai mesko inga o Solomonga. Ia sili o na leo ina o lo lotu. I lo mea lava. I lo mea Ai sea, a wae tupu mai ai le amiu. Sa mora fiafingi ia ei loa ei ai lo lotu. O ai le lotu, o le tangata lo na lua le oi. Ia e mana tua foi. E iai a mionga e no nofo i le loto o oe maa. E ia mionga e se fulu ma le tolu. A mionga e nofo i le loto le tangata. E nofo le loto le tangata. A saula mai le loko se kasi o vaenga se fulu a mionga se fulu ma le kou. E sau i fafu. Fe mele upo Yesu le mareko e fitu lusu matu. E leanga i le tangata. E leanga i oi. E leanga i a. O lea la kako o le kako break le a fiafine. A tatou foi mai. I on tatou talanoa la ia. Po ai le tangata. Na ia tu ua ia amio i se fulma le tonu. I tu tono le loto le tangata. A lea tatou whapea. On whaisin tatou marulong. Ia on toi taliu mai le maanga lo lunga tatou karangi. A te mnei. Tatou toi whelai. Elohim Broadcasting Network o le EPN Live ile nei tu la o le aso lawa la anta fale nganga faso ina atu ai ate oe le upu le tua mai nisio au auna le tua o te tofi la tau te fola ina le afionga pa ia ale tua i lumo le nei ule laa Elohim Broadcasting Network lawa la anta fale nganga so se pokalami fale nganga tuina atu ai ate oe o fea lava se vaengo e mafuta mai ai tu tono lo la te tono lo mota o te tono foi o lau ta vale ai mai te tono tato fale fai ngaluenga awane ngalo ki lau Facebook po lau leitio ia po lau TV foi ile Elohim Broadcasting Network po le EPN Live e whamalo sia ai lo loto ma lifia tini ai lo whaatua e ala i poka lame fale nganga ai mai se lava le upua le tua mo oe awane ngalo fai te oe e ei poka lame e whaafia inga ai lo loto mo oe le malosi e te au nai pei le tua ma lona finga ngalo ma aua nei ngalo ia te tatou ole oli le atua o lo malosi lea le EPN Live lawa la ata taitolo inga lau savalinga sa moa i nei vai tau ai mai se so se taimi o le aso e tau tuai mo oe le nei ala ata whalenganga whamanuia oe le tua le EPN Live Broadcasting Network i le nei tu la o le aso. God bless and Jesus loves you. Amen. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again. Oh Lord, to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else can take your place. Oh no, no. To feel the warmth of your embrace. Help
Never let me go. I lay it all down. I lay it all down again. Yes, to hear you say that I'm your friend. You are my desire. You are my desire. No one else will do. No one else will do. Nothing else can take your place. Nothing else can take your place. Just to feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Help me find a way. Bring me back to you. Bring me back to you. All over the building with hands lifted. Lift your voice and let them know how much you need. Sing. You're all I've ever needed. You're all I've ever needed. Oh, yes, you are. You're all I want. Help me know you are me. Help me know you are me. Come on, cry out to him. He hears you. You're all I want. You're all I've ever needed. You're all I've ever needed. I said I could not find. You're all I want. Help me know you are needed. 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 Lord, I wanna know, just wanna know. Help me know you are needed. Before you go home, sing it softly to the Lord. You're all I want. Oh, yes, you are. You're all I've ever needed. You're all I want. Help me know you need. Help me know you are me. Don't you ever leave. Don't you ever leave me. Help me know you are me. Don't you ever leave me, Jesus. Help me know you are near. Ia, o te whatalofa o tā mua I lau mai mua lau silasila ma le tula fiafi. Ia, o le maenga lona lua neo le tatu pokalami o le leo o le whaotanga. Ia, I lunga o le ala leo o le EPN Live. Ia, le tula fiafi o le Australia. O le tatu mta upu sei, le vaenga mua. O ai le loto. O le loto, o le tangata lona lua leo oi. O le tangata lona lua leo oa. O le tangata lona lua leo o so se tangata na whai e le atua. O le puipuinga loto po le leo leo ina loto. Na mana o e leo le loto. A wai tupu mai le amio. O amio tu tono le loto tangata. Ma reko e fitu. Alona foi upu lua tasi lua tolu. E talai Yesu ia amio e se fulunga le tolu. I te tono le loto le tangata. Tono le loto tangata. O le tusi a fata oto. O se tasi leo tusi a Solomona. O le atali e tavita. O se tasi leo tusi na perfect aid foi Solomona. Ia mio no fo le loto tangata. E ia mio no fo le loto tangata. Ai o mari whenga inga fu.
Fatau no Yesu pe fufio la Yesu. Mio. E no fo le loto tangata. E se fulma le tonu le. Mare ko fitu. Non fai un po' lo su matasi lo loto. Mio no fo loto tangata. Alfeseli la. E tu ato Solomon. Waina mai ia mio i le tangata. Faina fai ele atu. Ma nino al kenese. Kenese mua. Tabu mua. Rano fai upo lo su ma leon. Ma nino le fai upo. Mai fai upo lo su ma leon. Ona feta laia ne leo le atu. Ina tatou fai ia o le tangata. I lo tatou fatusa. Ia fōlinga ia te tatou. Ia pule foi i latou i o le sami. Ma manu fele lei. Ma manu wae faa. Ma le lau ele uma. Ato ma mea fetolofi uma e fetolofi ele. Uma lona fai ele atua tangata. Atamu leo. Leo atamu na fai ele atua ele i whanau i atamu. Na fai ele atua i ona lima i ona au. Uma lona fai ele atua o atamu. Ele i fai mai le atua. Na ia tango tuu ia ni a miu te tono le loto atamu. Le ai. Le manino i na manava ai le atua i to tonu ia atamu. Na manava. Ona ola lea o atamu, ola le tino. O le manava la lea, o le iei le loto, ma le anganga. A le tino le na fō me Yesu lunga o le lau le palpala. O le tino ua na o si ofu. Ona manava lea ele atua. O le loto ma le anganga te tono ata. O malo. Ina ia pule o ia. I mea umalava. I manu wae wha, o manu fele lei, o manu fetolofi le lau ele. E le i fai mai la le atua. Tatou fai tangata. Ma tatou tuu ai ia mio e se fulma le to. Le ai. E le i tuu e le atua ni a mio se fulma le to. I le loto le tangata. Ai o mai le kena se tolu fai upo e ono ma le fitu se i fai tau fai monu. Ona wa ai atu leo le whawhine le la au le leila wa pe a ai. Ma ua matango fie mai. O le la au fo i eo ngā e mawai le poto. Ona tango i leo o ie i lona fua. Ma ai ai. Ina ia avatu fo i lana tani. Whaatasi mai ia. Na ai ai fo i o ia. Ona pupula i lea o la ua mata. Ua lai loa ua le lava lava i la ua. Ona la fatua i lea o la ua le mati. Ua fai mo la ua titi. O mai i le kena se tusi la kena se tonu. O i tonu, no wa iei mal whawhine. Ma a tamu. Na sau i le ki apo. Sau sa tani i Lucifelu. O le taimilia. Taimilia o loa o lewa na feio Lucifelu. Ua pa u Lucifelu mai o na tiu te sa fai. Sa le leia ngaduenga uma. Ai wo o lo le aso na whamaununga i o iyo. Nga ve ese mea le atua me lina. Sa lo le li le sau il whawhinge le o kōru o Eva. Sau il kōru a akam. Man ko il whawhinge le i whekala i Yesu. Il le atua il whawhinge. Na whetalai le atua ia atamu i le upu. Na whalongo le o atamu. O ila. Na whai le tala noanga al ti apu Lucifelu. Le lilo sa kangi. Ma le whawhine. E ala le tala na whaalongo le whawhinge ia akam. O whetala ile atua ia atamu. A te uwhati apo le pipelu. Whati apo le whamelu. Na whati apo le pipelu. Alua pa i ei malua ai e te lua le oti. E te lua le oti lava. E pupula lua mata ma avea o lua. O nisi atua. Ai lo le whawhine. Whai upuna e ono ne manino le meu wa ai atu. Lea o le whawhine. Ile la au ele lei lava pe ai. Ma ua matango fia mai. O le la au fo ia ngā e mau ele poto. Tu ina naunga le tino. Tu ina ngau ngau mata. Tu ina ngau ma le wha alia lia vale le yola. Me on kao le whawhinge. Ave ia Eva. Man tua fo. Man tua fo.
ina ua ai e eva le apu i le i whapia na saulo le atua ta ofi ina ua ai e le whawhine le apu ia eva le apu i le i whapia na saulo le o le atua o whetalai mai e se a ua po fea o iei oi peita na ai na pa e alfa fine ma ai e eva le apu e le ai e se whetalai ngā le atua sa whai peita ina ua ave eva ia atam ina ua pae lo atamu ma ai atam whetalai lo le atua o i tono le whai upule onu o i na whai le ngai ngoinga le alti apo ma tu umma ia mionga se fulu ma le tolu i to tono le tangata o le apu le ata leo le angsala o a mionga umma se fulu ma le tolu i tono le loto le tangata o le nā tula tu wai leo le tangata o le nā tula wha manu leo le tangata le anga sauliti a polo ia eva na sau o yo le man o yo le ngata saula ya mai mionga ia e tuu i le urua tangata le ala lea na fai mai ua le o le mamalu le tu we walu ese mamalu ua va ai leo la mata la ua le lava lava le anga loa nofo a mio ia wha manu to tono le tangata nofo to tono le tangata e o ma temi nei o le ia e te va ai ia mionga ia le tau talangia Yesu ma reko fitu alona fai upo e lusu matasi lua tonu samo na tuko le ti a polo a mio te tonu le lua tangata e o mea teimi e o mea teimi Solomona fe me Solomona ia silio na pui pui le lotu na ngalai loa Solomona sa tuko le ti a polo a mio e sfumato e te tonu ya eva matam e te usau Yesu bepo lai se Yesu a mionga ia se fumato a mionga ia se fumato bepo lai se Yesu a mionga ia se fumato sa mole fiafi nei e mana ole tu e lo loto o mionga nga se fumato na te tono lo loto o le loto ana e tasi mana o ile tu e fasa o loto o le leo la fota na sau Yesu fe mai le Filipi e lua mai ia te o tau foi o le manatu sa ia te ia sa ia Yesu ke wiso sa le manatu o ia e u mau ilona tulanga atua ai o sau o ia pe o polonga o sau o ia ma o ofu o ia le ofu o polonga o whanau mai o ia pe o le tangata o fōringa o ia pe o fōringa o le tangata o ana o ia o le maliu o le maliu lava lea i le sātau te loi o le leo le whautanga mo sa mo le fiafine nanga lewa e sila fia ma e whaalongolongo mai e iai lau loto o le tangata o le loto o le tangata lo na lua le oe e iai a mionga se fulma le tolo na nofo le loto o le tangata to atas a le leo le whautanga le fiafine na sau Yesu e whaasau loto lo loto Lene mana o Yesu i lo loto. Mana o Yesu i lo loto ia e alofa atu ia te ia. I lo loto atoa, ma lo wanganga atoa, ma o manatu atoa. Le afiafi nei Samoa, o le leo o le whaotanga, e mana o Yesu i lo loto le fiafi. Na sau Yesu i le lua afe tausanga, mai le langi. Na tu ua e ia lanu manu. Whewere Filipi, mai ia te o tau fo ile nei manatu o ia ke riso Yesu. O le sa winga whaatasi male atua. Sa winga whaatasi male atua. Samoa o Yesu. O le tatou atua. Na sau o ia ele i manatu ia o se mea e u maulo na tūranga tutusa male atua. A ua sa saa atu o ia e ia lava. E fai mona le winga o le polonga. I lona whanau mai whapi o le tangata. I lona whanau mai whapi o le tangata. A o iloa o ia o na fōringa e whapi o le tangata. Ua whamaua lalo o ia e ia lava. Ua na ana ua o ina maliu.
o le maliu lava lea i le sa tau. O le mea lava lea ua matua whaahea ina ai o ia, e le atua, ma fua ina atu ai e te ia o le suafa e sili sili i suafa umalawa. Ina ia toa tuli o tuli vai umalawa i le suafa o Yesu. O e o i le langi, ma e o i le lalulangi, ma e o i lalo o le lalulangi. Ma ia tau atu e lau whaiva umalawa o Yesu ke wiso. O le ali i lava ia. Ia i uai i le vi inga o le atua le tama. Samoa. Na sau Yesu. Na sau whaasau loto e. Sau whaasau loto le loto le tangata. O lo iai a mionga. Whaanatu ma whaamano na tuwe le ti apolo. Talu me leanga tanga. Le fiafirane. O le leo whaatanga. A whai o le tangata e te manao. E talia Yesu i lau loto. Whai mai i le upo tuspai. Awa o le loto. E whaatua tuai. E tupu ai le amio tonu. Le mawhai ona e amio tonu. Ma ta ua o e tangata amio tonu. Pe a le whaatua tua lau loto. Na toi soi fua ma Yesu na iloti. O ia foi o leli. Ai lima fai on ta o sa ngata mi to. Pe le fatu tu lo. Pe le tal tu lo lo. Au te talo fatu o le leo fatu na fia fini. Ia Italia Yesu. Ia Italia Yesu le fia fini. Ona mi to no lo lo. Ona saule o le, on saule Yesu le nganga le tu. E fa sa lo to le fia fini. Te lo e mana o le tu e lo loto. E anga o lo loto ma lo wanganga. E le tatau o na fite ena. E mana o le tu e lo loto ma lo wanganga ma lo tino. Ia tasi. Le ala le fai mai o le tautaromena e ono fai upo e lima. Ia e alofa atu i le atua i le ali i lo atua. I lo loto atoa ma lo wanganga atoa ma lo manatu, ma le manatu atoa. O manatu, le tino. O le tino. O sense e lima. O manatu atua. Lona winga. E mana o le atua i lau tino, lau loto, ma lau anganga. Au lau loto la. E whawhainga tā te lele loto tangata. Nanga leno no fo ia mio i se fumanto. A le fiafine. Pau ale fofo. O le leo le whautanga le o watu tali mo oe. A whai o tangata sa iele manatu leanga. A whai o tangata sa iele whaitaanga o le mulilua, o le pepelo, o le ngaoi, o le whaseo tangata, o le mawhauwhau, o le mataua, o le mataitu, a whai te manao, e ave ese nā mionga manauloto. O le tali o Yesu. E te talia lo Yesu, whai meru potus paia, a wā o le loto e tupu mai ele whatua tua. O le whatua tua e tupu mai nami o tonu. E te talia lo Yesu, alu ese me se fuma tolu ia. Ai no foi te oil fatua tu. No foi lo loto el fatua tu. No foi lo loto el tanto. O na mi o tonu le lo. O no wa e tanto no me fatua tu. O Yesu o le ali. Ma wa e tanto no me fatua tu. Na to so i fu mai o ia. Ma ye moti. A fai te fita lia Yesu. Le fia fine. Muli maltalo. Muli maltalo u portalo le la faia. E mana talia Yesu. Yesu lo wali. Wa talia ina oile nei afiafi. Wa tali tonu o oyo le ali. O tali tonu ma o fatu tua. Na eto so i fua ma eto e tu mai ile oti. Ile aso e tu. A fio mai alo nganga. E no fotupu to tono lo loto. Fa mai na lo loto ile toto o Yesu ke wisu. Ma ia vea lo loto o se no fuanga. E feso ta i lo nganga ma lo nganga. Ile suafa o Yesu ke wisu. Amen, amen. Sa mo le tu la fiafi. O le leo na o whautanga ne tu la fiafi. E mana o le tu e lo loto. E mana o Yesu i lo loto. Ia ave ese a mionga. Ma le nā tu la tu ai. A ia nofo le whaatua tua ma le talitonu. I to tono lo loto. Le mwhai ona e ave ese nā tu la tu ai.
pe ai le talia Yesu afiafina o le leo le whaotanga toi tuli te tau mai les whareile o lomande i le fitu le afiafi a o le pokalame o le leo le whaotanga na i lunga o le Elohim Broadcasting Network po le EPN Live i le afiafine Samoa mo le atolo whaanga i au na uma whatua ia le ngata fo i leo o ta mama tina matua o sinsina ia o ta mama ngā li fo i tono a inga tama ma tena talwou se o whana witi ia manuia le nei weekend i ele ngata fo i lea ia manuia le sapati o loma atu i le suafo Yesu o le ma atu wala autua i le nefiafi le suafa manuano Yesu ke wiso ia fa manuia fo i le atua ia i lau silisila marau mai moa i le netula fiafi i le suafo Yesu. Amen, amen.